Mon rezwenn ou pour en lot bilten sports e mon konmans avek foutbol, kot lekip St Louis in zwe ozordi kont klib sorti Tanzania, Young Africans. St Louis i perdi son match 1 gol lo 0. Par kont, demen lot lekip lokal ki pou zwe i Anse Réunion ki pou kont APR sorti Rwanda. Zot match i zwe 6 er diswar. Anfet, lo kote lokal, match amikal ki ti pe zwe ozordi, dernyen rezilta ki nou ti gannyen, Côte d'Or ti pe draw 2-2 kont Revengers. Touzour konsernan bann konpetisyon CAF, St Louis e Anse Réunion pou zwe zot bann match dezyenm leg okour lasemenn, non pa dan wikenn parey in leka oparavan. Anse Réunion pou zwe son match dezyenm leg kont APR Mardi le 20 Fevriye, tandis ki St Louis pou rankontre Young Africans son lannmen Merkredi. Nou ti rod leksplikasyon avek Federasyon Foutbol. CAF li menm, dan son dernyen symposium ki ti fer Marok, i ti propoze ki zot pou sanz zot kalandriye, pou sorti parey nou depi Mars pou ziska Desanm, pou zot al konmans zot foutbol dan Out, Septanm an montan. E sa in ganny konfirmen ki sa i leka. E prezan pour bann konpetisyon ki CAF i fer pour enterklib, zot ki donn nou bann dat. Par egzanp, ler zot fer wikenn, par egzanp, sa wikenn la, i donn nou trwa dat. I donn nou, par egzanp, ozordi Vandredi le 9, le 10, le 11. Me sa pei ki ot, li swazir si i le zwe son foutbol Vandredi, si i le zwe Sanmdi, ouswa si i le zwe Dimans. Par egzanp, nou konnen Madagaskar i zwe son foutbol tou le Dimans. OK? E match retour ti sipoze pour nou zwe en semenn apre. Me apre nou'n ganny en lot sirkiler sorti kot CAF ki'n sanz son dat, olye pour zwe wikenn, i pou zwe le 20 Fevriye, ki en Mardi, pour Konfederasyon, e i pou zwe Merkredi pour Lig Sanpyon, ki St Louis pou zwe. E sa, se CAF ki deside, nou, nou napa nanryen pour dir ladan. E zot ki anvoy sa bann dat, zot in anvoy osi zot bann zofisye, enform nou lekel zofisye ki pe vini. Me parey pe dir, si mon ti annan sa swa, parey pe dir Madagaskar i zwe dan Dimans, eski ou pa ti kapab petet dir CAF, be nou foutbol i tonm for dan Sanmdi, kwa? Non, CAF ler i donn ou wikenn, parey mon dir ou la, sa, pour sa match ale la, in donn trwa dat, le 9, le 10, le 11. E dan sa trwa dat, Madagaskar i swazir pour zwe le 11, Dimans. Me dan sa de ki'n donnen, pa'n donn nou swa. In enpoze ki ou zwe Vandredi, ou zwe Mardi ek Merkredi. Alor, sa en pti pe pa dan zot kontrol, sa. I pa dan nou kontrol, parski nou, pa nou ki deside sa. Parski in dir klerman dan son sirkiler ki'n sorti, mon kapab montre ou SMS ki'n anvoye, kot in dir pour dir sa match pe zwe, la son bann zofisye ki pe vini, i pe zwe tel zour, Anse Réunion pou zwe Mardi, St Louis pou zwe Merkredi. Volleyball, ankor dan en mwan, Federasyon Volleyball Sesel pou organiz tournwa IOCC Zone 7 e in konfirmen ki kat pei larezyon pe vin partisipe, enkli Sesel. Sa tournwa pou konmanse le 3 Mars e termin le 10 Mars. Le kat klib Seselwa ki pou partisip dan sa tournwa sa lannen i bann ki ti fini sanpyon e vis sanpyon lig 2017. Federasyon Volleyball osi konfirmen ki sanpyon klib fanm 2017, Anse Royale ouswa ASWU, pou kapab partisip dan sa tournwa avek son de zwer ki ti sipoze ganny ban lannen pase. Sa i Jerina e Mariel Bonne. Detay dan sa reportaz avek Barbara Waro. Bokou i ankor rapel sa lensidan an 2017, kot le de zwer ASWU, Jerina ek Mariel Bonne, ti refize pour al reprezant Federasyon Sesel dan kalifikasyon Zwe Commonwealth pour beach volleyball. Sa lensidan ti anmenn bokou lamertim pour federasyon e la aksyon disipliner ti ganny pran pour ban sa de zwer pour 5 an dan okenn aktivite volleyball. Pour reganny zot drwa apresye zot sports prefere, i annan en rapel toudmenm ki pe deroule devan sa federasyon. Ti evidan ki sa desizyon ti pou annan en lefe for lo sa klib ki ti'n fini sanpyon lig 2017 e ki ti'n osi kalifye pour reprezant Sesel dan tournwa sanpyon klib IOCC Zone 7. En mwan avan sa konpetisyon, Sesel konman organizater pe fer son bann preparasyon final pour asire ki sa konpetisyon i deroul byen. Zot in konn bann klib ki pe vini e zot in osi konfirmen ki le de zwer Anse Royale, sa i Jerina ek Mariel Bonne, pou kapab partisip dan sa tournwa sanpyon klib avek zot lekip Anse Royale. Si nou pe fer referans lo lensidan ki'n arive resaman, Sa ban, enpozisyon ban lo sa de zwer ti napa nanryen pour fer avek zot klib. Ti en lenvitasyon pour reprezant Sesel dan premye edisyon volleyball dan Commonwealth, e sa ti napa nanryen pour fer avek ASU. Sa de zwer zot in zwe dan ASU dan lig, e by the time ki issues ti deroule, zot ti'n fini ganny kouronnen sanpyon volleyball madanm. E i normal pour zot partisip dan zot sanpyon klib. Again, i fer 2018, me selman i edisyon 2017, ki zot ti sanpyon 2017, so i normal. An 2017, Federasyon Volleyball Sesel ti osi pran aksyon disipliner kont klib Anse Royale, letan ki zot pa ti vin partisip dan final Knockout Land Marine ek osi SVF Shield. La, zot ti ganny demande pour pey en serten sonm larzan, e la ankor ti annan lensertitid si avek sa bann aksyon disipliner Anse Royale ti pou kapab partisip dan sanpyon klib. Me leklersisman ki Sekreter Zeneral Federasyon Volleyball Sesel, Msye Terry Servina, in donnen, i dir ki klib ASU i lib pour li partisip dan sa tournwa dan son kapasite konman sanpyon lig Sesel pour bann madanm an 2017. The issue ki relate to ASU ti en issue whereby zot ti pa ti turn up pour en final Land Marine Cup. E parey sa ti'n deza ganny dir atraver medya, Federasyon Volleyball ti reakte avek en dokiman an ekri ki ti enpoz en fine lo zot. E ladan ti stipulate klerman pour dir failure to comply may result in disciplinary action. Evantyelman, zot pa'n comply avek sa fine, e Federasyon pa'n zanmen enpoz okenn fine, okenn ban lo Anse Royale. Sa i vedir zot lib la, zot free, ou kapab dir sa, tim Anse Royale. Konman sanpyon 2017, zot pe reprezant Sesel e zot pe al defann zot tit dan sanpyon. E menm si sa konpetisyon pe fer an Mars 2018, son edisyon i edisyon 2017. So nou bezwen onor sa sanpyon, nou osi. Federasyon in dir ki zot napa nanryen pour klarifye an ekri avek klib Anse Royale vizavi zot drwa pour reprezant Sesel dan sa tournwa bann klib Losean Endyen. Apard ki Anse Royale, lot lekip fanm ki pou osi reprezant Sesel dan sa tournwa i Praslin Girls. Lo kote zonm, se Swim Blue Pals ek Premium Spikers ki pou defann kouler Sesel. In konfirmen ki ziska Vandredi le 9 Fevriye, 12 klib sorti Moris, Madagaskar ek Mayotte ti'n fini konfirm zot partisipasyon. Dan enn nou prosen bilten, nou pou vwar desizyon ki pe ganny pran konsernan zwer ki bann lekip i lwe pour partisip dan lekip dan bann konpetisyon enternasyonal. Pour nou kontinyen bilten, nou kontinyen avek foutbol, en size pli leze. Lekip foutbol Glacis i parmi bann premye lekip dezyenm divizyon pour lans zot klib siporter ouswa fan club. Sa ti fer resaman, e lobzektif se pour ed zot lekip ariv pli lwen lo nivo konpetisyon, me osi kontribye pour bann koz dan lasosyete. Lekip foutbol Glacis ti formen 2 an pase e deza zot in konn sikse. Sezon pase, zot ti zis rat promosyon pour zwe dan premye divizyon apre fini dezyenm dan dezyenm divizyon. Apard zot lafors lo laplenn, enn pwen for sa lekip i zot group siporter sorti dan en distrik ki annan de lekip foutbol, lot i byensir Northern Dynamo ki'n byen etabli dan premye divizyon. Glacis parmi bann premye lekip dezyenm divizyon ki'n lans son klib siporter. Sa ti fer dan en rankont dan prezans manm Lasanble Nasyonal pour sa distrik, Onorab Regina Esparon, lot Onorab Sebastien Pillay, reprezantan Federasyon Foutbol, manm e zwer lekip Glacis e lezot envite. Zonm kle deryer lansman sa klib siporter i Jerry Sofa, ki'n ganny led avek bokou, osi byen ki Federasyon Foutbol. Bann tim i bezwen fan club, a very strong backbone. Ler i napa sa larzan pour manage sa tim, zwer i annan tandans pa le vin train, i vin tar. Ki ou pou dir li, ou napa soulye pour donn en zwer, i pou al tap son lipye dan ros. I pa vini, i annan rezon. E tim napa larzan pour donn zot refreshment toultan. E la, bann gro tim kan ler zot target tou sa bann bon zwer ki annan dan dezyenm ek trwazyenm divizyon, zot poach. Sa tim Glacis, mon ti kontan li, ou konnen akoz? Mon pa konn personn mwan, selman i ti impress mwan. Konnen akoz sa Glacis in sorti trwazyenm divizyon, in mont dezyenm divizyon, Glacis in rat premye divizyon sezon dernyen. Sete Onorab Regina Esparon ki ti ofisyelman lans sa klib siporter tim foutbol Glacis, la i ti souliny lenportans annan en tel proze. Tou tim foutbol san finans pa kapab avans devan. Alor i enportan ki nou konman bann zabitan Glacis, nou ed sa tim finansyerman par en pti kontribisyon ki zot pe demande sak mwan pour kapab ed zot avans devan. Akoz zot bezwen aste lekipman, zot bezwen soutenir zot lekor, zot bezwen letan zot al fer training, ganny bann delo, juice, bann keksoz koumsa, e menm zot annan depans lo kote transpor pour zot kapab deplase. E mon krwar avek nou sipor, nou pou kapab ed zot pour kapab mont en pe pli devan. E avek sa de pti mo, mon annan gran plezir pour ofisyelman aswar la lans sa fan club, Glacis Football Fan Club. Enn bann rol prensipal en klib siporter se byensir anmenn sipor, osi byen ki organiz bann aktivite pour ganny finansman pour lekip e lezot bonn koz. Zisteman, enn bann premye keksoz ki sa klib siporter Glacis in asosye avek, se pour ed sa zenn garson, Nathan, ki'n dan medya resaman pour reganny son lasante. Sa zenn garson ki la, i neve de parmi bann pli meyer zwer foutbol ki Glacis in deza annan. E sa se Msye Guy Limain e Msye Henri Main. E sa pti garson, Nathan, nou ti a kontan ki lekip Glacis vin en bann lekip ki adopte en fason pour nou kapab fer kontribisyon towards ed Nathan. Kontribisyon ki zot fer towards lekip Glacis, ki nou kapab fer kontribisyon anver lafanmir, anver manman Nathan e Nathan, pour kapab ed zot dan sa traze ki zot pe fer pour li kapab rod en meyer lavi e rod en solisyon pour bann problenm ki Nathan pe rankontre. Sezon foutbol i ekspekte konmanse boner Mars, kot Glacis pou ankor dan dezyenm divizyon, sirman zot group siporter pe swete ki sa sezon i a pli meyer ki sa enn lannen pase. Premyerman, nou anvi konmsi sa tim Glacis la i ariv dan premye divizyon, at least. Konmsi apre pour nou tir en pe zwer, en pe dimoun dan semen, dan lalkol, dan drog, i sitan alarman konmela, sa bann dimoun dan bann frekantasyon, mon kapab dir. Nou prezan nou konmans koumsa nou, dan trwazyenm divizyon, nou konmanse, nou pou tir en pe dimoun dan sa bann lenfliyans. E apre, zis in marse, konnen, zis bann, nou'n kapab fer li, konmsi mon kapab dir. Me prezan, nou le ariv anler, nou le al compete avek Saint Michel, nou le al compete avek bann Red Star, bann tim, wi, wi, wi. E wi, se la ki nou termin bilten pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv, gard randevou ek lekip demen.